koyi-10 asikazi uyixhala sayi-10 qha ukwenza ba noko kwehle laa nto mane nayo uba hle nje iyaleqa so hayi namhlanje sizaya ejimini we're doing bicycle yaphila notekele iyayazi uba urhoyi uthi igusha inawuthengiswa noboya bayo namhlanje sizaya ejimini we're doing bicycle and ndivuke ngerostile nenyama eqhude no vuke na mix supplements phofu ndiqale ke atye rostile nenyama eqhude bishiyekile so at least ke inyama lean so nami zahlala lean thatha i-pre-workout yam ene creatine bi benefits ze creatine indoni uzazikhangelela wena uzifumanele then uzibonele ba mawuyenza then ndathatha vitamin C ndathatha ezinye supplements eziyi-multivite also ndaphinda ngamasene gym namhlanje sijima biceps masene gym ukuthi namhlanje bendiziva kamandi so kuhanjiwe akanje kusetyenziwe yo akwanjiwe and namhlanje sebenzile kangaka nakhwela i-stationary bike naso ndasiqhuba njengesiqhelo then ngoku ngiyandilungisa ezinye izinto kwigusha efuneka itheniwe mani phaa kudala ngoba isiphethe kakubi ndiye ngoku xa mna mhlawumbi ndiphumile ndingekho apha ndingekho sebhayi ngubani ozawukwazi uyofita ngubani ozawukwazi uyothini because iyaleqa iyangquba so ayikho enye option alikho enye icebo ngaphandle asikazi uyixhala sayi-10 qha ukwenza ba noko kwehle laa nto mane nayo uba hle nje iyaleqa so hayi ayitheniwe ke izawuyeka noma siyeni itheniwe so nasebenzisa ibhadizo athena amatakana eli-1 ebeliyinkunzana so nalo bekufuneka litheniwe lithenwa ngerekeni akho ndisikisayo akho ndithini nasusa nomsila ndisusa ngerekeni so nenza xa ufake la rekeni alihambi igazi then emveni kweentsuku uthatha ngoziwela laa nto ungakhange ube kanti funeka umane ulandelelane elatakana umane ulitreat umane usithini ndathena le nkunzi egusha then ngoku ndibala ngokucheba enye igusha ezinye igusha ezawuxheswa ndiyichebe and then andana ngomso okanye ngenye imini izawucheba uboya most obvious uthengisa bodwa then inyama isetyenziswe ke for loo nto isetyenziseleyo abanjalo ukufakwa loo nkosi ndikwazile uyicheba apho uboya ndifumeneyo kuyo ngomso ke inonza ndichebe yesibini zihambe noko ukucheba ndiyazama uba ndikwazile ucheba le gusha ngolu hlobo noma ngathi 20 minutes xa senjitali 20 minutes uyicheba senqandanga yo kuyavakala ndiyazi uboya noma ndizawulinda kuphinde ndichebe zonke then ndisuboya ngesama okanye ndizawube ndibuse ngoku then ndibona ndivela yaphila notekele iyayazi uba urhoyi uthi igusha inawuthengiswa noboya bayo izawuxhela maqale kusuza uboya nangoku ke ngonoko bendizama bantu uyayithetha utekele ba uyasazi nje isandla sikarhoyi urhoyi wethi ayinawuthengiswa noboya bayo bayihambe inyama yodwa